Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Onduza analipo koma kusamva kwanga. Umene undi mwambi umene akanakhala kuti Saulos Chilima ali moyo akanaliuza boma la DPP. Tikamakuuza nino a DPP kunena kuti boma mumuli system ya MCP ndipo akupanga zinthu zina za sabotage, ndicho linga kuti muoneke kuti ndinu anthu olephera mukhulupirire zimenezi. Sabotage means doing things deliberately to injure someone, to make someone look like a failure. Lero tilankhula zambiri zimene zikuchitika za nyasi zimene zikuchitika mboma mu, ndicho linga kuti boma la DPP likhale oneka lolephera. Zili ndi inu aboma kutenga zinthu zimene tikukuuzani makamaka ine zimene ndi malankhula seriously or not, because this is evidence based information. Bon Kalindo, the DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimapanga mantha, ndimangoyima pa chilungamo, ndipo sindiyimirira chipani, sindiyimirira chigawo, sindiyimirira mtundu wa anthu. Ine anthu anga onse ndi anthu osauka kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, kotagota pakana ku Mchinji, komanso ena amene ali maiko akunja, amenenso akukumana ndi mikwingwirima tikunena pano. Ena akulephera kuti abwerere kuno kwawo azaone anthu chifukwa chosowa mapasipoti. Pasipoti ni nkhani yovuta kwambiri kuno ku Malawi, muziko limene limaoneka ngati anthu ake ndi achilungamo, koma ayi okuba okhaokha. Tikunena pano pamene president atangolengeza kunena kuti sukulu ziyamba zaulere mu January muno. Masukulu ambiri agundika ndi maproject onama, kuwalipirisa ana ma 3,000, ma 5,000, ena okumanama kuti atafuna akonze mayeso. Iyi imene ndi development fund, kutero kwafuna ajeretu. Pamene angomva iwo kuti sukulu ndi zaulere akufuna ajeretu apangiretu maprogramu malingaso ndika Christmas. Motero kuti ana ambiri sakuphunzira, ana ambiri akubwezedwa, maziphunzisa ambiri anyanyala, masukulu ambiri anyanyala, chifukwa chonena kuti makolo akukana kupereka ndalama ya development fund, atazindikira kunena kuti maziphunzisiyeni akupanga za chinyengo. Lero tiulula zimene zikuchitika ku medical stores, ndipo inu a Minister of Health komanso nonse ya boma muchere khutu kuti mumve zimene zikuchitika ku medical stores, kumene kuli anthu ena oyipa kwambiri, abiri mankhwe, amene kwa iwo allegiance yawo ndi chipani chinapita cha MCP. Komanso tiulula zimene zikuchitika ku Dwangwa makamaka ndi ma sugar distributors, pamene anthu ena anso oyipa kwambiri akupanga zakatangale ndi ma distributors, ndipo ma distributors amenewa akupereka ndalama ku Dwangwa sugar, ndicho linga kuti aziyalemba okhaokha, azipasana okhaokha ntchito ma business osakhalanso anthu ena. Komanso tiulula zimene zikuchitika kuja kumachedwa ku Capitol Hill, kumene mafiles amapensioni akusowa pang'ono ndi pang'ono, andi anthu ambiri akuzunzika sakupeza mafaili wawo amapensioni kuti alandire ndalama zawo. Even compensation imene anthu atayendera kwa nthawi yayitali akuuzidwa kuti mafaili wanu asowa. Tikamanena kuti sabotage musayiphwekese kwambiri. Koma tisanapite kumeneko, ndafuna ndiyalirire a Malawi the average people amene akuvutika ndi nkhani ya fetereza, chifukwa boma linalengeza kunena kuti fetereza ndi 10,000 kwa anthu ovutikisisa. Kodi nanga what about the average people amene samafuna kukhala nawo mugulu limeneli lokalandira fetereza wa makuponi ndi kumakagula fetereza wa 10,000? Pali anthu ena inde ndi aliyense akufuna fetereza, koma sangalandire nawo fetereza amene wa 10,000. Andi sizingathekenso kuti boma mukalembe wina aliyense muziko muno, pali ena akufuna kuti akagule okha. Kodi mtundu umene ukapena anthu ngati amenewa mwaganizira zotani? Chifukwa pamene mwasisa mtengo umene wa fetereza kupita pa 10,000, mukananenanso kuti the average people amene akufuna kukwanisa paokha mtengo wawo ndi mwakuti. Koma ayi anduna atapita ku Mchinji kuja aza agriculture
kuja amalawi ambiri anali ochera khutu in anticipation to wait and see kuti kodi amduna ajawo alengeza za fetereza kuti kodi fetereza kwa anthu amene ali the average amene ali ndi kuthekera azigula bwanji kodi fetereza akhala odula yemweyo utundu uthenga umene zikhoza kuoneka ngati ndine olongolola koma anthu ambiri across this country akumafusa mafuso amene wakundiyimbira mafoni kumafusa kuti kodi a DC tatifusireni kubomako alengeza za fetereza wosika mtengo koma nanga ifeyo anthu amene tili the average amene tili ndi kuthekera kodi fetereza tizigula pabwanji so uthenga umene ukupita kwa inu Rosa Mbirizi nduna ya agriculture kunena kuti amalawi akufusa mafuso kunena kuti kodi fetereza wosika mtengo ndi ameneyo nanga the average people azigula pabwanji utundu uthenga ukuthi muulandire mama wa uno lero tikuchita expose khalidwe loyipa kwambiri sikhalidwe la sabotage ku system imene inakhazikisidwa ilipobe mbomamu imene inuyo ngati simusamalira boma anu lilephera ndipo tipita ku medical stores kwayambirira kuti tikachite expose nchitidwe ozimisa mafriji kumene kujako ku medical stores kumakhala mafriji ena amene amayenera azitenga mankhwala ngati ayembamo kuti amene asaonongeke amayenera azikhala throughout mfriji ndi mankhwala aso ena ndi ena mwina ozizirisa munthu kuchita wapweteka amulase Jackson ozizirisa mankhwala amene usizimatheka kuti asakakhale opanda friji koma tikunena panopa ma pharmacist akumeneko ma senior pharmacist aku medical stores akumazimisa mafriji ajadala ndicholinga kuti mankhwala aja aonongeke tikamakuuza ni kunena kuti ino tachichita ni cheki mbomamu muchite cheki ma department ena ndi ena kaya azamazi ku Escom kaya kuti muchite cheki ku local government muli anthu amene akuchita sabotage boma ilili simakhulupirira kapena simukukhulupirira koma nthawi zina munthu amene wakusina mutu khutu ndi nasi amakhala kuti akukukonda so dafuna ndikuuze ninu aboma nonse makamaka through Ministry of Health anduna tapita ni ku medical stores mukaone mankhwala ama billions faje mankhwala atungati aembaming ndi woopsa kwambiri ndi odula koma anthu akumazimisa friji jadala kuti mankhwala amene waonongeke ndicholinga kuti inuyo zikuvuteni muoneke ngati ndinu boma lolephera nkhani ina yachiwiri imene ndikufuna tikambirane pano ndiyokhuza kudwangwa sugar kumene kukuchitika za chinyengo kwambiri ma distributors a sugar akumakuti akamutenga sugar uja akumangogulisana mwina mwa anthu awiri atatu wina uja ndikumpakira ulendo naye kumaka mugulisa kunja that is why nkhani ya sugar ikuvuta muno Malawi and izi sizikuchitika kudwangwa kokha iya even kusalima sugar komanso ku Irovo kunchalo uku kukuchitika zinthu za chinyengo kwambiri muno Malawi ma distributors sakulembedwa muyenerera anthu kuti akhale ma distributors azigawa sugar evenly mo usayangana kuti uku ndikuti zimenezo zikulephereka anthu akupanga madiru kumapasana ma millions ndicholinga kuti iwo azikhala distributor akakhala distributor ndikupezeka kuti iwo aja akupanga za madiru azipanga diru ndi sugar uja ulendo naye kumapita naye maiko akunja andi pakati apo kunatuluka vacancy yonena kuti anthu achita apply kapena kunatuluka statement yonena kuti anthu achita apply akhale ma distributor koma anu ayi ndithu apanga za chinyengo atenga omwe wakaleo anthu ena aja asiya so mukamuona sugar akusowa kuno ku Malawi muziwe kunena kuti sikuti akungosowa iya sugar akusowa chifukwa cha chinyengo chimene chikuchitika ku makampani ya mashuga makamaka kudwangwa kumene kukuchitika nchitidwe onyasa kwambiri kumene ma distributors sana pasidwe even mpata kuti azigawa nawo sugar akupereka kwa munthu mmodzi yekha ngati asali awiri amene so akanthu amene akamutenga sugar uchi sakumugulisa kuno ku Malawi akumamugulisa maiko akunja zosatira zake a Malawi
akumavutika kuti apeze sugar. Uso nduna ofunikira inu ofunikira anduna za trade apatridge mukuyenera kuti mufufuze kudwanga mukafike kwa anthu amba vuto anthu mmapumbuluma mmakafika ku office konko ndi amakubisira ni zinsisi monga mene takuuzira ni zankhani yaku khato kunena kuti anthu amalawi kumene koko oyendesa maska excavator akulandira ndalama zochepa koma excavator yomweyo ukamua munthu akunja akulandira ndalama zambiri. Kuli nkhani yovuta kwambiri yokhuzana ndi nkhani za leba kumene koko Malawi kungopezeka atamwa mowa kuti akununkha mowa ntchito yaja yathera pombo kukhatoko koma anthu ena akunja amene abwera kuayeza ali ndi mowa amene wosa akalipiridwa sapasidwa discipline sachosedwa ntchito kaye kuyang'ana maujeni awo masalaries yawo masalaries yochuluka kwambiri. And even nkhani zokuti amuna they should give back to the community kulibeko kumene ko olo primary olo sukulu yankomba phala olo mazi amene tithokoze kuti mwina abweresano sopano chigali moto chowakumbira anthu mfumu amozi mazi koma kukufunikira ndithu project imene impact assessment environmental and impact assessment sinapangidwa anthu akungogwira ntchito zopanda kuziteteza. So iyi ni nkhani ina yofunika kuti ino aboma muyang'ane kwambiri kunena kuti kuja kumachedwa kudwangwa kukuchitika nchitidwe onyasa kwambiri chifukwa cha anthu amene ali oyipa amene sakupanga chofunikiracho. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ndiyokhuzana ndi ku Capitol Hill kumene anthu ambiri amene ali pa pensioni sakulandira ndalama zawo kuchokera zaka zambuyomu. Mafairo ayamba kusowa ndiye kumafusa kuti kodi mafairo akupita kuti andiziko linolo ine sindikudziwa ngati liti lizatheke chifukwa nkhani iyi yolandira ndalama zako za pension it is a right andiso sinkhani siyokambirana andi tithokoze aphungu ina amene anayibweresa nkhani imeneyi kunena kuti palibepo chifukwa chokuti munthu uzikakambirana ndi boma ndikumakachita discuss za ndalama zako anayenera kuti munthu apachidwe mpata okuti akachita retire pa ntchito alandire ndalama zake koma kuli mavuto woopsa. Tikunena pano anthu ena anamwalira tikunena pano ana ena akulephera sukulu chifukwa chokuti akuti ku Capitol Hill ko akulephera kuchita process mafairo kuti anthu azilandira ndalama zawo. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri kunena kuti kodi anthu amma office amaganiza bwanji mukuganiza bwanji kuti kodi mzimayi amene mamuna chana mwalira akukhala bwanji kumuzi mzimayi amene alibe china chilichonse akukhala bwanji and yet ndalama ma millions andalama ali kuboma konko koma mukulephera kuchita process and ini nkhani imene inuyo a president komanso nduna boma limene la DPP muiganizire kwambiri nkhani imene kunena kuti anthu akuzunzika m'Malawi muno ena ayamba kudwala BP ena iya sugar chifukwa choganizira ndalama zawo kodi ndalama zathu tizatenga liti and imene ini nkhani yomvesa chisoni kwambiri chimodzimodzinso nkhani ya theba. Anthu amene anapita kutheba akuzunzika pakana leroli ansala yeni kuti muauze kuti ino ndalama zanu zinaenda mwakuti sizipakana lero sizikuziwika kuti zili pati ena so anamwalira anangosiya makhadi yawo kodi ngati ndalamazo ziliko osauza anthu chilungamo bwanji ngati ndalama zinadyedwa mwina ndi maboma enawa osapanga kafukufuku bwanji. Izi ndizomvesa chisoni kuti nzimayi wino kwa Nkando ukuku wakhala kuchoka kwa Nkando kumapita ku Capitol Hill kwa Nkando kumapita ku Capitol Hill kuchokera zaka mwina 2022 kuzafika lero akumuuza kuti fairo yanu yasowa andi mafairo osowa wasiya ya nzimayi wa kwa Nkando ekhayo kuli mafairo ambiri a pension amene akusowa even ndalama za ana amasiye m'makansomu zikubedwa koopsa andi iyi 5 billion mukunena iyi yopita ku constituency muyang'ane muyikire ma measures popeza mukunena kuti muzichita work ndi village committee development committee komanso area development committee ADC muyenera musamale kwambiri ndalama zimene zizibedwa zidyedwa andi nkhani ina munayenera kuti inu aboma muyang'ane welfare ya kansala
kunena kuti kodi kansala role yake ndi chani. Amakhansalazi akuzunzika koopsa, makhansala kuzunzika. Ndalama imene amalandira ya pamwezi ndi 150. Kodi do you expect that person osaba agwira bwanji ntchito? Andi iyo agulira njinga za moto makhansala iyi mukanayiyang'ananso kwambiri, chifukwa chonena kuti makhansala ambiri amwalira chifukwa cho agulira njinga za moto. And even salary imene mukanayikiranso at least revisit kuona kuti kodi anthu nthawi zina tikuba kwa anthu amaaba chifukwa cholandira ndalama zochepa. Inu mukampase kansala 150, MP mukampase 5 million, and MP yoyo ndi kansala amene amagwira ntchito yabwino kwambiri, ndi kansala leroli amene akulemera kwambiri ni ma MP, makansala alibe ntchito. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti ngati simuchita revisit nkhani imene ya masalari ya makansala nawonso mwina kuwayika pabwinolo kuwapasanso mwayi wa galimoto, 5 billion imene izingobedwa, anthu azingoba, anthu amaaba nthawi zina osakhala chakufuna iya, koma amaona kunena kuti masiku ano mene zadulira nyumba, mwina nyumba ili pa 100,000 ya kansala, iye azikasala ndi 50, ali ndi banja, ali ndi ana, imeneyo ndi osagwira. Munayenera kuti mpange machawi ya boma, muganizire zimene. So nkhani za pension izi mukanaziganiziranso mwansanga chifukwa anthu akuzunzika kwambiri. Izizi nangofuna ndikuuzeni pamene so ndikusapota kunena kuti ku parliament tiyeni muziyamba kulankhula chichewa. Vuto life ya Malawi ni matama, anthu ma MP kumene kujali kwa anzeru koma amalephera kulankhula chifukwa cholephera kulankhula chizungu. Kodi tuziliko liko ku parliament ena chilowereni kuzafika lero mwina 15 years, 10 years, 20 years ali ku parliament koma amalephera kulankhula chifukwa chokuti kumene kujako mandatory ndi chizungu. Ati kuwasangalasa azungu anakude ngati ifeyo kupufuna kumasangalasa azungu. Nkhani imene yabwerayo kuti anthu azilankhula chichewayi ndikugwirizana naye kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.